Ɛ nɛr malä kɛ nhiam kä naath tin liŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac banɛ jɛ liŋ, ruac banɛ liŋ kiɛ banɛ kueŋ piny kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ca lat ɣöö ca naath ti cuɔp kɛ 70 ti la nigani kiɛ Toronto Boys, kiɛ la kiɛ Street Gang kiɛ naath tha̱a̱ŋ lukni. Ca lat ɣöö ca kɛ kɛp, ɛ jɛn lɛr dan banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Go̱rɛ ni ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kɛ naath in kɔ̱kiɛn lɛr mɛ, naath in kɔn ti liŋ kɛ thok nɛn ti naath. Banɛ cu wä rɛy ruacɛ dan banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Ce̱tkɛ min cia liŋ kä thänydɛ ca lat ni ɣöö ca ŋuɛ̈n ti cuɔp kɛ 70 kiɛ 72. Ca kɛ yiɛn kɛ ɣöö cikɛ kumɛ kiɛ ci kumɛ kɛ guic ɛn ɣöö kɛ cueer kiɛ kɛ naath ti la naath ɛ gɛɛt kɛ wäär rɛy wec kä Juba. Ca lat inɔnɔ. Ca lat ɣöö ɛn gua̱a̱th ɛn ka̱pkɛ kɛ thi̱n, ka̱pkɛ kɛ kä Gumbo, Shirkat kɛ Sunday night kiɛ kɛ cäŋ kuɔth kɛ wäär. Ca lat ɣöö kɛn ŋuɛ̈ni tɔ̱tɔ̱ ca kɛ kɛp kɛ ruac kua̱r, mɛn la kuäär duŋ National Police Service rɛy wec kä Juba. Jɛn cɛ ruac cɛ jɛ thop ɛn ɣöö ba naath ɛ tɔ̱, ba kɛ kɛp kä jɛn ɛ jɛn kuäär dan pay kuany rɛy wec kä Juba. Ca lat ɣöö General Atem Marol Biar ɛ jɛn thop lɛr ɔ ɛn ɣöö ba ŋuɛ̈ni tin cual kɛ rɔ̱diɛn Iniga kiɛ Toronto Boys rɛy wec kä Juba ɛn ɣöö ba kɛ kɛp ɛ jɛn lar ɛmɔ. Ce̱tkɛ mi nɛn jɛn ɛmɔ, di yɛn ɛ nɛn kä jɛn thurɛ nɛmɛ. Ca lat ɣöö kɛn naath ti la ŋuɛ̈ni tin cieŋni wi̱i̱ car kiɛ street gangster ɛ kɛn rep kɛ cueer kɛnɛ ciaŋ mac naath rɛy wec kä Juba kɛ kui̱c ɛmɔ ba kɛ kɛp kɛn diaal. Ca ŋuɔ̱t ɛmɔ ca jɛ yuɔr piny ɛ kuäär polisni mɛn pay la̱th lät rɛy wec kä Juba. Ca lat ɣöö tëëkɛ tha̱a̱ŋ ŋuɛ̈ni ti la tha̱a̱ŋ lukni kiɛ gangsterni kiɛ nigani ti ci rɔ̱diɛn moc kɛ buɔ̱ni kɛ ɣöö bikɛ ciɛ manikiɛn bi kɛn kɛ gaŋ kɛ buɔ̱n tha̱a̱ŋ lukni tin kɔ̱kiɛn rɛy wec kä Juba kä Lologo. Gua̱a̱th ɛn dan ɛn tin nigani kɔ̱kiɛn thi̱n kiɛ naath in kɔn tin la gangsterni rɛy wec kä Juba tin guic kɛn ɣöö kɛn kɛ naath in kɔn yar kɛ mal rɛy wec kä Juba. Ca lat ɣöö ci kuäär dan ɛn kɛp rɛy wec in wi̱ni mi la kuäär polisni cɛ ruac ɛmɔ cɛ jɛ yuɔr piny kä ɣöö ba naath in kɔn tin la tha̱a̱ŋ lukni kiɛ naath in kɔn tin cual kɛ rɔ̱diɛn Iniga kiɛ Toronto Boys. Ca lat ɣöö kɛn ci kɛn kɛ kɛp ɛn wi̱ni. Kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ci wä ca lat ɣöö tëëkɛ naath ti ci ko̱r ci kɛn ɛ tuɔɔk gua̱a̱th ëëdan ëë ca lat ɣöö tëëkɛ kum ca lat rɛy wec kä South Sudan kɛ wäärɛ. Ca lat ɣöö kɛn diecni diaal ëë kɔn dee ca la̱th lät ɛ ɣöö dee kɛn naath in kɔn ti la ŋuɛ̈ni in kɔn in ca lat ɣöö kɛ naath ti yär kɛ ciaŋ rɛy wec kä Juba, dee kɛn kɛ kɛp. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ëëdan ëë ca cu guic ɣöö mi luɔ̱ny kɛ dec kɛ jɛ rɛy wec kä Juba kɛɛliw i̱ ɛ ɣöö go̱o̱r kɛ jɛ ɛn ɣöö ba kuäär ni Salva Kiir Mayardit i̱ ba jɛ woc rɛy wec kä Juba. Cua jɛ bi lat ɛ ramdan la lɛri decä duŋ South Sudan kiɛ South Sudan People Defense Force mi la ja̱ lat. Cɛ lat ɣöö ɛn mëë ca lat mëë ca̱ŋ ɛ i̱ ɛ kac ciɛ thuɔ̱k. Thilɛ kuäär mi ca woc kiɛ thilɛ mi cɔɔdɛ la duŋdɛ ɣöö tëëkɛ cueer kiɛ naath ti guic kɛn ɣöö ci riɛk ci kɛn dee la rɛy wec kä Juba. Ti la ŋuɛ̈ni wa kɛpnikɛ ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ëëdan ëë la̱th kɛ dec ni ti ŋuan lät kɛ jɛ rɛy wec kä Juba kɛ cäŋ ëëdan. Kɛ jɛn cäŋ kiɛ kɔr gua̱th pay wee ca lat ɣöö ca kɛn naath tɔ̱ ca kɛ kɛp. Ci mi nɛn yɛn ɛmɔ kɛ naath in kɔn kap kɛ naath ca wi̱cdiɛn ca jɛ ca kɛ tak kiɛ naath guic kɛ ɣöö dɔ̱ŋ kɛ naath mäth kɛ taap tin di̱t kiɛ kɛ naath guic kɛ ɣöö la̱t kɛ ti jiäk rɛy wec in wi̱ni. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat kɛ ɣöö ci ciaŋ ɛmɔ cɛ rɔɔd la̱r rɛy wec kä Juba. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ go̱o̱rɛ ji̱n ɛn ɣöö bi jɛ nyuak kɛ naath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛr tin kɔn tin bëë kɛ thok nɛn ti naath dee yɛn kɛ cua jek a gɔaa. A jɛ lɛ dan dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱o̱rɛ ji̱n bi nyuana kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kä go̱o̱rɛ bä ji̱n bi subscribe kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn in nööŋ kä bikɛ cua liŋi kɛ gua̱a̱th in dan bikɛ rɛy kɛ jɛ. Bia tekɛ mal, bye bye.